Hai teman-teman, sekarang kita cara pembuatan farm batu ini otomatis ya guys. Bahan-bahannya ini rel, nih kayak itu. Mana lagi tuh? Ini selesai. Ini sudah ya teman-teman, itu aja bahan-bahannya. Ingat, yang mau cari aja dekat inventory kalian. Oke, let's go, kita lihat. Mau teman-teman, kita bisa macam di otomatis ini. Dia bloknya kalian. Drop aja ya. Pertama buat macam ini. Ini kasih di sini 12 tuh, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Saya itu lubangkan ini, kasih ini, kasih ini, kasih ini. Lupa kasih bloknya guys. Kita kasih macam ini ya. Selesai ini kita buat sama kayak macam ini ya. Biasanya tinggal teman-teman tebal karena dia satu aja di sini. Oke, ini kita kedua lah. Ini guys, ini kita kasih gerakkan ke ini, kita kasih pakai ini. Dan kita kasih lupa di sini.
aja. Entah ia tak percaya. Langsung otomatis guys. Oh, tinggal kita lobakan aja remote.